Bo sakphang kwthang tongwi se bagwi first priority Isor. Chini langmao first priority Jisuno rwdi. Nwng jesa khai tongdi, jesa kormo khai tongdi, jesa business khai tongdi, bwrwi wngwi tongphano chwla wngwi tongphano position, condition, sikito, osikito, nothing, abo kunu ya. Phiyaba Kaitor chwngno naimani hwnkhe Jisuno chini bwskango first priority, preeminence. Obo sai 1:50. Jora rikba kisa kok sana kawan ma sanai. Chwng tini oro phailaikha, Kaitorno suri phaikha, tini Sunday ni sal. Abo haino joto girja nok hinjak jaga rogo, thumnogo thangwi tini hai sal rogo Kaitorno loblaio, Kaitorno baroklaio, 100 rwlaio, hamba yama khorokno rwchap bai Kaitorno loblaio. Kaham kok. Ang tang nono swngna muchungma hwnkhe, ba silaina muchungma hwnkhe hai se. Kaitorno chwng ma man. Kaitorno maya twtwi, Kaitorno twi yaui, Kaitor kokno bisingo ton yaui, Kaitoro tong yaui, bo tini girjano kwbangma borok loblai, lobwi tongo. Ang obono nokno sanani muchungo. Norok chikon khai tang hadi. Ani khuktwi phano o kok judi no nok nok khnai tongmani, abo ereng. Abo ereng, ereng. Matthew 24 verse 35. Ha bai nokha se kwmai thangmano ba ani kok kwma glak hinwi a sanai sa. Hallelujah. Jisu Khristoni kok abo kwmai thangnai ya, abo nang ya wngwi thangnai. Praise the Lord. Hallelujah. Nokha sakani watwi hao kwlai teisa kibil thangya hai. Khristoni kokthai bo abo nang ya wngwi teisa kina teisa. Praise the Lord. Chwng tabuk khnalaina ang abo kisa short message ni bisingo sana hwnkhe, obono no sasino. John chapter 4, verse 20 ni simi 23 jora. John chapter 4, verse 20, 21, 22, 23. O chaita verse. O chaita verse tamo sa? Hingke Samariajwk khoroksa Jisuno hai hwnwi sa, "Chini achuk chuchu song o hataio Kaitorno suri paio. Phiya norok Judairok hwnkhe Jerusalem se thangwi Kaitorno suri laio," hinwi Samariajwk Jisuno sakha. Samariajwkno Jisu sakha, tamo hinwi, "Ani kokno kaham khe buji nahardi, khunju kanwi nahardi," hinwi Jisu sakha. Kaham khe khnadi, bujidi. Aphuru emon ekta jora phai tongo, aphuru soi soi surinairok o hataio bo Kaitorno suri bai glak. Jerusalemni mondiro thangwi bo Kaitorno suri glak. Aphuru soi soi surinairok the most holy, jottoni kwthar, tei bini bumungno kwthar. Isaiah 57 verse 15. Jeni bumung kwthar, whose name is holy, je a kwthar, bono phola bai kubui khai, kubui bai kwthar bai. Praise the Lord. Hallelujah. Aphuru soi soi surinairok aphano hataio thangwi bo suri glak, mondiro thangwi bo suri glak, twisao thangwi bo suri glak, oro Kaitor tongo, aro thangwi bo hinwi suri glak. Aphuru soi soi surinairok aphano.